Long live, long live. Rajen Timung, long live. Long live, long live. Rajen Timung, long live. Long live, long live. Samson Teron, long live. Long live, long live. Samson Teron, long live. Long live, long live. Bikram Hanse, long live. Long live, long live. Bikram Hanse, long live. Long live, long live. Suren Kramsa, long live. Long live, long live. Suren Kramsa, long live. Long live, long live. Hey, Autonomous State! Hey, Autonomous State! Rat kachesong pahai nang ma? Rat kachesong pahai nang ma? APHLC long live! APHLC long live! APHLC pahai. Mang atum ke bang ningkan kora phi pen aphi bang hem pen si pelong lok ente. Pen Mizo atum ta lo. Si neli patumi inglong along ta lam thanver je North East ahavar inglong aso akhei kedo an atum pen unity pu hedi, isipet kedo ke jakong kethenei ke Mizo atum helo do. Kedamtang ningkan hini aphrang phrang pen COVID-19 mate corona virus akeso nangklanglo. Assam ke ekdom chok sok sok ketheng sok ke. Seme Mizoram damtha, Mizoram ke areng keso abang ta ave, hong kechon abang ta ave, police atum ta Mizo amonit pinake. CRPF atum ta Mizo pinake. Nurse atum ta Mizo pina, doctor ta Mizo pina. Apot latum ke rengme varet. Lapen latum ke hemprek kelong tang pina apot aphan do varetlo. Si ilitum ta inglong aso, ilitum ta isivet neng isi kedun nangji apor la non ahut helo. Non nanglitum ongdung atum non meeting nangdunlo. Mo kon mas dak nang kethur ma. Last arju ahut nanglitum alik chohang tahai mene. Sika isi sika hini. Nelitum APHLC ma, ilitum si neli pudamlo. Nanglitum ta APHLC aphan kekroi si kevang pusi neli ke kipuji abang ke neli kali. Kadokave ilitum pu abang. Nanglitum a-candidate ke idon along ingkoi tahai mene. Ma irong pensi pharo isi vet tahai mene. Sanghu aphan ta. Congress atum ke National Party pina apot pharo pho tahai mene. Lapen BJP atum ke suri hini tahai mene. Lasi last aning ve abang chingvai puke pina pijok por tangte. Hala asarpi abang po angcho por te sarpi ho, o sarbura ho po. APHLC atum ke ingkoi vet, Congress atum ke pharo hini anjo. Lapen BJP atum ke suri isi an, apot ipap irukokji. La mir la jok tangte ho, pu ke. La nangli second isi keber along hedi. Lalo. Karbi Anglong ke ningkan pho apharman ke jordet lor ke. Hala ningkan pho BJP nangkerul ahut si longri kep patta pa-implement po. Lapen la non MoS kachetok 2.3 along ke lalo. Lapen 2.9 along ta lo. DC si non ke Karbi Anglong si nanghon rong po. Ilitum a-EM atum, CEM atum ta jakong avelo, power avelo. Si lahai kadokave alam mo sarang pathan nang, neli ta mo apor mesen tangte neli ta chevangthuji, neli inut banghini asar atum pen chingki pensi chevangthu po dak ta. Si nanglitum neli lam nangkarju phrong apor ning rongpiklo, ning chibinlo. Ning last neli kachonghiri tikai ke, nangli APHLC aphan vote kejok. Dei, torchlight along keber. Lake keche aso aphan nangli longri pen kephlung pule chimhalo. Ilitum ke non ron kachedan ke nopak pen kali, khile pen kali. Ilitum brain pen mate iputar lok pensi kam klemvek nangpo. Mahatma Gandhi ta lason ning hangpik. Mahatma Gandhi ta kachechok pen kali. Non-violent mate ingsamjin pen kachedan pu. Lasi laphan si ilitum non abangke ingsamjin pensi lam chedan nangpo, ingsamjin pensi chipahaidet nangpo. Anparke kedamtang BJP atum keklem apot, kachetok apot, anta nelitum thang-et unlo. Atheke neliphan ta nang bang nangpuverlo, nangli kopisi school along man kethe. Thanji abangke nanglitum si non ahut matha pemeka nangpo, kethur atum kali. Nelitum kethur atum abangke rat aphan pachinilo je jongsi non ahut BJP hailang putangte Karbi akhei kevirlo lapen inglong aso Karbi Anglong lapen Dima Hasao kedo, Dima Hasao along kedo atum ke kevirlo pusi nelitum kachitak bomlo along along. Nanglitum arjulong-et pen kejok ahut la-an ta ne